Minister wa Health and Youth ũkwatie wĩa mũnene nake ndatetheanĩsya nake kwa national government. Ũla ũkwatie kĩvĩla kĩu kĩnengiwe mũndũ ũkũũ nĩkĩ? Kelĩ none mandakĩtalĩ nũndũ kĩla twana ndakĩtalĩ. Kwoou mai vaa mandakĩtalĩ ma Kasanga. Kwoou ndeto ngavana nũndũ nũnengete ndaĩa ndwĩtie bidii, aithomete wotwĩke minister wa health. Kana nthati ũu, ũtũnenge youth aũngamĩe health. Ĩndĩ kana tĩw'o, mandakĩtalĩ ala asomu metũtoka singana na yu kwĩna corona. Ĩkũthũku. Kwoou aya nĩtũkwona ndakĩtalĩ, yeka ũnengwa andũ akũũ, na kwa kwoo ũneena kũtĩwa nĩ youth. Kana ĩndĩ nĩw'o wanatĩw'a. Waĩ nũkũkũlĩkana na andũ. Mheshimiwa Manzo, nĩnoonekie ndonya nĩ act. Keka nditonya, ndi act. Kwoou nĩ na ivĩla syana, ninyie deputy governor wa Makueni County, na at the moment, ninyie governor wa Makueni County, na kwongela ninyie acting health minister. Na nĩthũkũma wĩa ũsu, nĩũthũkũma, nĩũthũkũma, mũmanye everything women touch becomes a success. Twĩthukĩanĩsei, please. Twĩthukĩanĩsei. Twĩthukĩanĩsei. I think nũseo kũnengane ndaĩa. Nũseo kũnengane ndaĩa. Kwoou ĩ, mũikone ko nĩnũkĩte. Eka ngũtavye Adelina ndeto wa mwĩĩtu wa mama nenũkĩte.